Кирлӗ вырӑна ҫитме ҫак вӑхӑтра вара интернетра ларма май пур. Шупашкарти троллейбуссене Wi-Fi кӗртеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта 81 муниципаллӑ Wi-Fi пӑнчисем ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Виҫҫӗшӗ ҫын нумай пуҫтарӑнакан вырӑнта: Хӗрлӗ тӳремре, Лакрей вӑрманӗнче тата Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче. Ҫавӑн пекех интернет уҫлӑхне пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш, ҫирӗммӗш тата 21-мӗш маршрутпа ҫӳрекен троллейбуссенче тӳлевсӗр тухма пулать. Троллейбусра пынӑ чухне социаллӑ сетьсене кӗме те, ҫав вӑхӑтрах кирлӗ информаци шырама та пулӗ. Ҫакна валли телефон номерӗпе идентификаци тата авторизаци тухмалла. Пӗр вӑхӑтрах телефонпа планшет урлӑ интернета 50 яхӑн пассажир кӗме пултарать. Проект имеет социальную направленность. Троллейбусра е Лакрей вӑрманӗпе Николаев паркӗнче пӗр хут ҫеҫ регистраци тумалла. Пӗрре регистраци тухсассӑн урӑх тӗле ҫитсессӗн чӑрмавсӑрах интернета кӗме май пулӗ. Унччен общество транспортӗнче ҫынсем ытларах кӗнеке вуланӑ пулсан паян вӗсен аллинче планшет е телефон. Апла пулин те ҫӗнӗлӗхе пассажирсем тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Енчен те троллейбус ҫине Wi-Fi-сем лартса пачӗҫ пулсассӑн, манӑн шухӑшпа вӑл ытлашши те иртӗхсе кайнӑ пек шутланать. Мӗншӗн тесессӗн ачасем урамра ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле уҫӑлма ҫӳреҫҫӗ пулсассӑн, анчах ачасем троллейбус ҫинче интернетра ҫеҫ ларма пултараҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗпе калаҫмаҫҫӗ, хӑйсен юлташӗсем ҫинчен манса каяҫҫӗ, юлташӗсемпе пӗрле пач та калаҫма пӑрахаҫҫӗ. Хальхи ҫамрӑксем пирӗнтен на порядок ҫӳллӗрех тӑраҫҫӗ, ӑслӑрах. Вӗсене кашни минутрах интернетпа ҫыхӑнма май туса памалла. Ҫавӑнпа троллейбус ҫинче, автобуссем ҫинче Wi-Fi текенни пулнишӗн эп хирӗҫ мар. Троллейбус управленийӗ ҫак проекта хута ярсан общество транспорчӗпе ҫын ытларах усӑ курма пуҫласса шанать. Эксперимент ӑнӑҫлӑ пулсан вара Wi-Fi ытти транспортра та пулӗ. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Сергей Адушкин.